Kaji le kacha muthim koma konin in langa ahung kile tapoi, thilha thusim ana ngaikhom kit u hitin. Chule Jerry Johnson story a vangsetpi a hung lut kap masapen nahile, lungset in like le subscribe hin bol dingin jong tem nahi uve. Tun eihon jong thil dang seilouvin a story langa lut pan tau hite. Munthip gammang sung kiti gamnom khat hi ana umin, hiche gammang sung phah masang a hin khosung khat chu ana umin, khosung a hin mi ahepha chin chan, chule muthim gam gammang sung lah anop dan thu asei khom un. Mipi chu abanban in ana kitol cheh un. Muthim gam a chun ana che jeh un. Ahinlah muthim gam a che ho, jan kho ahung thim lhah a, mu in ahin thim khum man ahile, gammang sung lah a che ho ahung kile man cheh tapouvin ahi. Hitichun khosunga nungah gollhang chule nupi upa ahelam jousen gammang sung anop dan thu asei khom un. Nikhat hi gollhang mi ni le nungah mi ni hin khosunga upa khat muthim gam a che a in lang ahung kile doh a, upa khat aum jeh chun amahon jong upa pa koma muthim gam a chu ipi um am, chule agam nop dan ti ho doh ding ati jeh un, upa pa te in lang chu ajon un, upa pa koma chun, He pu, muthim gam a nache a chu iti in lang nahung kile doh ham? Tun lah che che koima ahung kile doh man ji tapon, nang chu iti nahung kile doh ham, tin adong tauvin ahile, upa pan jong, Athu hi koima hetlou dinga kasei nom lou ahitai. Ajeh chu kahung kile a mi ahe jousen gammang sung anop dan ahen, chule gammang sung anop dan ahet teng leu, khosunga pat in muthim gam ana jon jeh un, in langa ahung kile doh man ji tapon. Mi hi gammang sung lah a aha man val tan. Hijeh a hi koima athu le la koima kaseipeh nom tapon. Phah jong kaphah poh nom lou ahitai. Tun kei le kachat mo tan, hijongle nangho gollhang nungah nahi nalai jeh un, chingthei un. Amun khu phah dingin lunggel ngaito hih beh un. Tun agammang sung lah akisumang thei pon, chule amun otdoh ding lah koima in lah aotdoh nom kit pon. Hijeh chun tun gammang sung muthim gam khom lah a cheng ahi jeh un, mi ache nom le thanom ana um jing un. Hijeh a hi amun hi mi jousen otdoh thei le ti hi kanom in, khosunga iti kasei bangin koima lah ana sah pon. Hijeh a hi koima athu le la seipeh lou ding kati ahitai, tia asei chun, nungah mi ni le gollhang mi ni in jong, He pu, athu hi kahet nom un, neiseipeh teitei un. Athu hi kahet nom vale, tin atao taovin ahile, upa pan jong athu hetsah lou ding chu nommo asan. Hichun aman jong muthim gam kiti hi gammang sung anom in, chule gammang sunga nache a ahile, muthim gam nalut lhah a konin gammang sung lah a vetnom ding atam in, chule gammang sung lah a hin thingna louna ho ahing sehseh in, chule agammang sung lah in jong ju le ba atam in, pahcha, chule thil jouse ajat kim kei e. Amun chu anop dan asei ji aumpoi. Kei hi kache chun kachunga che kahin, chule gammang sung lah kalut lhah in ken jong gammang sung lah a pahcha le thingna louna ho ahing sehseh ho chu kave nom in, pahcha jong ajat akim kei in, amun jong anom in, vetnom nom aum lheh in, ju le ba aham gin jong akithong jing jin ahi. Hijeh a chu amun khen jong nom kasan. Gammang sung lah a pahcha khat chu kaven ahile, kadei lheh jengin, pahcha umna lang chu kanai phei in ken jong Pahcha chu kana in ahile, anam atui val cheh in, abah khat chu kalou lhan, kana na ta ahile, pahcha kana a kon a chun kalunggel chu eilhim bangin aum in, gammang jung lah in kavah lut cheh cheh in nom kasan. Nisa alhum masanga mu in athim khum ji ahi jeh in, mu in athim khum masanga amun a kona kiledoh ding chu katin, ken jong lung kagel jing lai hin, pahcha nam chun kalungthim jouse atong khan, amun a konin kiledoh ding chu kagel pha tapon. Gammang jung lah a kaum le nom kasah cheh cheh in, in langa kile ding kahe pha tapon ahi. Akhat langa nilhah alhum lhah ding kon ahin, kalunggel chu eikibeng dan a, alim jap dan a chun kaum in ken jong nisa chu kaven ahile, alhum lhah ding kon ahi phat in, mu in eithim khum ding chu kahen, kei jong apeh peh na chun kahung kipat na langin kahung kinungle in, gammang sung lah kahung phah ahin jong, eikai le kile hih beh in, tia kisei dan a chun kalunga aum in ahinla, hiche lhepna hi tin kagel in, kei jong kathei top chun in, kalunga iti kagel vang a chun, lampi chu in kache che in ahile, anah nah a chun gammang sung kahin khel lou jou uva hin mu ahung thim lhan. Gammang sung lele chu mu in athim khum in ahinla, hiche gammang sung kahin khel khel a chun kho avah in, chule mu in eithim khum man pon. Mu in athim khumna a konin gammang sung lah chu mu in athim khum khum in, mei in atum khum in, mei in atum khum a kon a chun gammang sung lah chu khovah petna a mun nomtah a kimu chu gampi gammang sung lah ngen ahin, kakipat ding kona amun nomtah a kamu chu anom tapon. Gamgil a nache a gammang sung namu tobang ahi. Hijeh a chu gammang sunga ho anei le acheng um dingin jong tahsan aume. Tumi ache che jong in langa ahung kile ji tapon. Mu in athim khum den ji tai ahinla, kaginchat toh abah le gammang sung lah a ache teng u lunggel kilhim dan ahi jin, gamnu chun mi lunggel alhim thei e. Chule pahcha nam hon jong mi lunggel alhim lhah thei un, phat che lam jong ahaimilsah thei e. Hijeh chun che ding, amun phah ding gel hih beh un atin, upapa chun asei ta ahile, amahon le jong, He pu, gammang sung lah a ache a in langa ahung kile lou ho chu ale huhdoh na ding lampi umlou ham, tin adong ta ahile, upapan jong, tuchan in vang alampi koiman ahe naipon. Chule anunga munthim noiya agahol teng a jongle, ahol a ache jouse koima ahung kile ji tapon. Amaho jong akimu pehpeh ji tapoi. Hijeh a chu koima amun chu ana phangam umpon. Tun athah beh in mi hi akijot jot un. Chule mi khat achena chun a insung min holdoh ding tin amaho jong kho abah lah teng ana che ji un, amaho jong munthim gam a chun mu in athim khum jin, munthim gam a patna ahung kile ji tapouve. Mi aha thi val tai, ati ta ahile, amahon jong, He pu, amun chu phah nom aume ahinla, tua nasei bang a chun kihung kinungle man hile, gammang sung lah a chu ikiti momo dem, tin agel un. Upapa koma chun asei khom un ahile, upapan jong, amun a kona mi ale huhdoh na ding tha lah kanei pon, chule seilou ding tia kagel lhah ahin, nanghon jong neihadoh ji un, seilou thei kahi pon. Amun nop dan kasei ahitan. Tun nanghon che hih beh in tia kasei chu nache nom teitei ahi ahile, nangma kigel lhah dan ahi, nangho chungin ken thaneina ima kanei poi, ati ta ahile, amahon jong, He pu, kakipah e, atin, upapa in a kona chun, Upa pa in adalhah un akile tauvin ahi. Hitichun nungah mi ni le gollhang mi ni chun amaho le le ache nom lou jeh un, gammang chu anop dan le amun a thil jouse akim dan le gam a ache nom a mi um em tin ana hol le le tauvin ahile, mi aphanom a chu ana tam cheh cheh un, khosung amun mun a konin ache nom le athanom chu ana tam lheh un. Mipi chun agam nop thu ajah u tah ahile, che nomna lunggel anei jeh un, mi jouse che dingin akigon ahi. Hitichun nikhat hi Lelen chu in a aum pet na chun ajinun jong, Heo, tua gam kiseina, mol le lhang nopna aseinau chu najah lou ham, tin adong tan ahile, Lelen in jong, Henge, amun chu kaja mama e, ahinla che nomna kinei vangin, mi konkhat in asei le amun chu anop vang anop in, ahinla amun chu mun gimnei ahi atin, ana sei sausau un, ahinla mi ache atam ding ahi, amaho ache jou ahung kile lang le eiho che nau hite atin. Hichun ajinun jong, Ahipoi, mi ache a thanop pehpeh nin eiho jong che utin, miho toh ikilhon khom u ahile phajo lou ham, ti asei kit ta ahile, Lelen in jong, Henge, apha vang chu aphan hijongle, mi hiti tah a thanop le ache nomna u gammang sung chu ipi ti ham, gammang sung lah a kona mi hung kile ho chu dong hitin, amahon anopna le achenau thu asei tengle che khom hite tin. Hichun ajinun jong, Henge, nang seisei chu ahi jenge atin, ajipan jong, Natonga kache ding ahim, jingkit le kahung kile ding ahim, tujan chu ichapa toh ana umkhom lhon u atin, ama jong natong dingin akipatdoh tan ahi. Hitichun nilhah ahin Lelen ajinu aloinu Deikim chu ahungin, Deikim in jong, Golnu, mun nopna atinauva chu nakigot lou ham, tin adong ta ahile, aloinun jong, Henge, kajipa in amaho ahung kile lang tengle eiho che u hitin, anop dan ho dong masa u hitin tin, hijeh a chu kakigot lou ahite, tin asei ta ahile, Deikim in jong, Ahipoi golnu, pasal ho hin hitobang mun nopna a jinei chanei nunga che ding hi aphal lou jeh uva, hitia chu asei ahin, kei jong kajipa anop lou sasa kakigot ahin, tun kajipa jong in a aumpon, jingkit le ahung kile ding ahin, tua muthim gam atinau, gammang sunga chun che u hite, jingle che ding atiun, khosunga che ding jong mi tampi aume, eini jong amani ahung kile kah in che hitin, amani ahung lhun masanga in hi ihung lhun kit lhon ding ahin, hetsah da hitin, eini jong chena hite, ichate ni kapu hite atin. Deikim chun aloinu aha jol val phat na chun aloinun jong, aloinun atepna a chun anom tan ahi. Hitichun Lelen ajinu, aloinu Deikim toh achate ni akipui lhon in, muthim gam umna langa khosung lang chu ajon lhon ta ahi. Hitichun khosung alhun lhon ahin, khosung a chun mi tampi akisukhom un, amaho akisukhom khom un, amahon jong, tumi ikim tah leu kipatdoh tau hite atin, amaho jong amuna kona chun muthim gam jon dingin akipatdoh tauvin ahi. Hitichun mol khat akaldoh jouvun amahon jong muthim gam chu gal a konin ahin mu tauvin ahile, muthim gam chu gal a kona vet dingin amun jong anomin, che nomnom aumin, amahon jong gal a konin mol chu akou un, amun anop dan thu aseiyun, lhunkal chu angah lel lheh jengun ahi. Mi tampi akisukhom jeh un, amaho jong thakhat nin akilhon khom un, mol chu aban ahin jot be tauvin ahi. Hitichun muthim gam alut lhah jouvun, amahon jong Amun lah chu ave lele un ahile, mun chang pehpeh amun. Amun lah ho jong anom thei lheh jengin, thingna louna chule ju le ba, pahcha namkim jong akim kei jin, ajat akim jeh chun amahon jong pahcha ho chu ave lele un, amun anop val jeh in, abang bang chun amun mun achon un, abang bang chun amun mun a um den loi, abang chu pahcha koma um den loi, pahcha lei chu ave un. Hiti chun hinkho chu nomtah in ahin mang to peh un ahile, Lilin le ajinu le aloinu Deikim, achapa toh thakhat a chun alhakhom un, amahon jong agal lang chu ave lele un ahile, pahcha alet alet jeng khat hi amun, amahon jong pahcha alet alet jeng amuna lang a chu ajon phei un. Pahcha chu ave un ahile, amaho sangin asangin pahcha chu vet nom nom aum lheh jengin ahi. Hichun achapan jong pahcha chu abah khat lang chu aheh lhan, pahcha chu anah in ahile, anah madu val jeh in, Henu, hiche pahcha hi nah in, anah madu e, atin. Deikim le aloinun jong pahcha chu akilah lhon in, pahcha chu anamtui val jeh in, amahon jong phat chilam heman louvin pahcha nam chun alunggel u alhim ngol un. Hiti chun nilhah lam ahin, amaho jong amun mun a konin akisam khom un. Nisa alhum lha ding ahitai, kisukhom u hitin, amun a konin kile ta u hite, atin. Mi themkhat chu ahung kile un, ahinla agamlet toh ahile, mi tampi ache jeh un, mi ahung kim a ahung kim lou ahekhen tapouvin ahi. Hiti chun mi tampi akisukhom jouvun, amahon jong mi adang ho ahin ngah kim un ahile, mi chu akim mong mong tapouvin, ahinla mi atam val jeh un, amahon jong koi koi ham ahung kile lou u chu ahekhen thei tapouvin. Hichun amahon jong nikho chu ave un ahile, mu in athim khum diu chu ahet phat un, tun kile jing tau hite, ahung lou lai ho chu iti ngah jong leu hen, eiho hi mu in eithim khum den diu ahin, hijeh chun amun a konin kile tau hite, atin. Akisukhom sunsun chu amun a konin in langa ahung kile un. Gammang sung ahin khel uva, mol khat ahin kaldoh jouvun. Mol a kona chun gammang sung lang chu aga ve un ahile, mu in athim khum in, mun athim khum khum u chun, mol chung chu meijin atum khum in, meiyin atum khum jouvin, gampi gammang sung lah chu dei bangin amu pat uva sangin akimu cheh thei tapon. Chule gammang sung lah jong hibanga nom a namu u, gammang sung lah chu gampi sel a abang jengin ahi. Hichun amahon jong, ihung lang uva chu mi kisimna inei lou ham, tin adong tauvin ahile, alah uva ache ho chun, henge, mi itam u toh ahile, ivaigei diu phat na, mi aban ban a ahung be toh ahile, mi hi akisim nga tapon, hijeh a chu koiman mi hi asim lou u, eiho jong apehpeh na akipatdoh pai u ahitai. Mi hi kimkei dingin katahsan poi. Ikipatdoh sang uvin mi hi ilhom lheh un. Chule ahung kile lou uva hi mi vang alhom jo hile kilom e, atin. Amaho chu akihoulim khom un, in lang cheh ahin kijot tauvin ahi. Hiti chun ajing nikho ahin, Lilin le aloipa Thangboi jong in langa ahung kile lhon tan. In alhun ahin, Lilin in jong in a chun ajinu ahol in ahile, ajinu la amu mong mong tapon. In chah in lhang ho adong lele in ahile, in chah in lhang ho chun, Lin, najinu napotdoh jou jouvin, Deikim toh avon ho akikhel lhon in, achapa akipui in, Deikim te lang ajon lhon e, ati ta ahile, Lilin in jong, kajinu hi kaloipa te langa ache ahidem, tuni kahung kile ding ahet tei ding ahin, In a kingah phot phot hen atin, in lang ajon in, in a chun angah in ahile, chomkhat jouva hin ajinu la ahung kile mong mong tapon. Ajinu le acha angai puma um pet lai tah ahin, in a chun aloipa Thangboi chu kino teh tu in ahung lhai lut in ahile, Lilin in jong, Thangboi, ipi na ngaito a ahile, keiho in lang nahin jot na kino teh thu a nong ham? Ipi boina nanei ham? Nangho in langa chu kajinu namu lou ham, tin adong ta ahile, Thangboi in jong, in lang kiti in najinu le kaloinu aum mong mong poi. Nangho in langa chu um ham, tia kahung vet ahi e, tin asei ta ahile, Lilin in jong, ahipoi, nangho in lang joh a chu kei in chu akin lhang hon, najinu toh ajon phei lhon e, ti thu kajah jeh a, in a ahung kile ding kangah ahin, tua nang nasei le iti thu ham, tin adong ta ahile, aloipa Thangboi in jong, ahipoi golpa, kahet toh abah le, kei jong kajinu kamu lou phat na, in cha in lhang ho kadong e ahile, nang jinu toh in a chun akigo go lhon in, hoilang jon ding ahi lhon kahepoi eiti peh un. Aumdan hi kavet vet le, tumasanga gamnopna asei nauva chu ache lhon hidem, eini hetlou kah a che lhon ahidem, tin lungdong tah a chun kihoulim lim lhon ahile, amanin jong asuhna ding le ache lhonna ding ahetlou lhon phat in, gammang sung langa gamnopna a ache lhon ding chu ginmona ahin nei lhon ta ahi. Hichun Lilin in jong, ipi hile, muthim gamna langa khosunga khun che hitin, miho gadong sao sao nau hite, atin, amanin jong apet pet in khosung lang chu ajon lhon e ahile, khosung aphah lhon ahin, khosunga mi themkhat, gollhang, chule upa, nupi akisuhkhom u chu amun, amanin jong amaho umna lang san chu anailut lhon e ahile, amun alhun lhon lhon a chun, paopoh louvin akihoulim git ho chu angaiyin ahile, amanin jong hitia angai lhon lhon a chun, miho chun, kajipa ahung kile tapoi, kanu ahung kile tapoi, kanao ahung kile tapoi, kachanu ahung kile tapoi, tin aseikhom sao sao un. Hichun Lilin le aloipa Thangboi in jong, ipi tile, kaji ahung kile tapoi, kacha ahung kile tapoi, kanao ahung kile tapoi, tia naseikhom ham? Ipi thu momo um ham, tin adong ta ahile, amahon jong, jan hi amuthim gam in ache un, amaho ache jou nilhah langa hin jong aloiho ahung kile nungin, amaho la ahung kile tapon. Keihon jong iti kahol louva, kahol bang uvin, amaho la kamu momo tapouvin. Tun khosung mipite mi ahi a kadoh uva, amahon jong muthim noiya ache che chu gammang sunga aum den jin, chule muthim gama konin ahung kile doh ji tapouve. Janlhah a chu upa mi ni le gollhang mi ni le nupi mi thum hi amahon jong jan noi chun tolhah akidet un, meivah akidet un, gammang sung lang ana jon un. Muthim gam langin aji le acha, chule anao ahol dingin ana jon un ahile, amaho jong tuchan in ahung kile tapouve. Khosunga upa khat in, amaho chu ahung kile tapouvinte, iti hol jong leu chun, tia eiseipeh un, keiho jong tua khovah petpet na amun lang chan a hol ding kati u ahin, nei kithopi un, nei hol lhu un, atin ahile, Lilin le Thangboi in jong, kajinu le kacha ahung kile tapoi, ati lhon ta ahi. Hichun adang hon jong, chuti ahile eihon jong holkhom u hite, atin, kho avah petpet in amahon jong muthim gam lang chu ana jon un, aji le acha, anao angai tahtah hol dingin ana kipandoh tauvin ahi. Hitichun gammang sung lah lhon un amahon jong mol khat chu akaldoh un, akaldoh jouvin, gal a konin muthim gam chu ave un ahile, gal a kon avetvet un nom asan. Amun chu kidang jo asah un ahi. Hichun alah uva a upa pen pan jong jingkah a kipat ding kon uva chun, khosunga upa khat kakimupin, upa pa chun, muthim kam naphah uva nalhun teng u hile, muthim kam a um, chule pahcha, thil namjat chomchom najah u jongle, nacha le nanao, nakho le bou nakhohsah diu, thil dang ima natoh khah lou diu, nacha le nanaote nakho le bou nahol diu. Chule nisa akihei ve unlang, nisa alhum lhah ding kon hile, mu hi hung thim paipai ding ahin, mu athim masanga nisa akihei lhah ding kon le nahung kiledoh paipai diu, ahiloule amuna chu nangho jong naman paipai diu ahi, atin. Hichun aman jong asei be kit in, tun mi kisim be u hitin, ihung lang le mi kisim kit nate, atin. Mi chu akisim un ahile, mi 20 aval un. Amaho jong mol chunga kona chun muthim kam lang chu ana jon un ahi. Muthim kam alhun un amahon jong aji le acha, anaote ahin hol un. Iti ahol vang un, khatcha la amu pouvin, amahon jong iti ahol la amu lou phat un, alah uva ache ho chun kammang sung lah a pahcha hing sehset, apah hoi sehsel ho chu lo ding chu tohkhah ding ho ahin ngaito un. Ahinla mol chu akaldoh jou uva upa pa in asei chu ahin geldoh doh un, amahon jong khatcha tongkha lou helin aji le acha ahin hol un. Akhat le nga nilhah alhum lhah ding konin upa ahin dom pen pan jong, hung un, hung un, nisa alhum lha ding ahitai, kile tau hite. Chuti ahiloule mu in eithim khum diu ahitai, ati ta ahile, amun muna kona chun Thangboi le aloipa Lelen chu ahung kisukhom lhon in, amanin jong upa pa in ahin chapna langa chu ajon lhon ta ahi. Amun alhun un amahon jong apetpet in hilai dalha tau hite, atin. Amahon jong apetpet na chun amun chu ahin dalha un, mol lang chu ahin dalha un ahile, muthim kam akhel khel un, mol chunga chun akichol un, upa pan jong, naji le nacha u namu em, tin adong ta ahile, khatcha chun u jong a upa nom tapouvin, hiche pettah chun, kamu pouve, iti kahol vang un kamu pon, nangin neihin chap phat na kahung kile kit u ahitai, tin asei tauvin ahile, upa pan jong, tun mi chu kisim u hite, amun langa kisim ding chu ikinoh u tama ahile, ivaigei tah jeh un, sim le kisim ban pouvin, atin. Mol chunga akichol toh koma chun ahung kisim khom un ahile, akisim u toh kitoh cheh in, mi 20 val ana che u chu, mi 20 alhing tapouvin. Hichun upa pan jong kicha tah le tija tah in, adang ho le em, ati ta ahile, amahon jong akive to lah lah un, kicha lou chu koima ana um pouvin ahi. Hichun amahon jong iti le, gammang chung hi bang nom lai tah a, mi hiti mangmang hita dem, in lang kile tau hite, ati ahile, upa pan jong, chomkhat ma phut phut hite, adang ho chu ijemti tia ahung kile doh a ahile, ngah phut phut hite, atin. Chomkhat chu ngah u ahile, kho lah ahung jing lha tan. Kho ajing lhah lhah in, amahon jong adang sese ahung kile lou lai ho angah doh lou phat un, in langa ahung kile un, khosung alhun un, upa pa te in lang chu ajon un, upa pa koma chun, mi 20 val kache nauvin, mi 20 kalhing tapouve, ati ta ahile, upa pan jong lungdong tah le tija tah a chun, amaho jong, nahol ho bang banga ama thah ahitai. Gammang chung khu anei le aching aum jeh in, nilhah kai hile amaho jong ahung kidol lhah uva, gammang chung ahin chen pan u ahi tengle, mi um um chu la sel mang paipai ji u ahin. Hijeh a chu nangho nache lah uva, pahcha nam, chule pahcha alou lhalha, amun a chu um pehpeh a, amun a chu asel mang paipai ji ahitai ti ta ahile, amaho sesen jong pahcha atoh khah lou jeh uva, in langa ahung kile doh thei ahi dan ahin them un ahi. Hiti chun Lenlen le Thangboi in jong upa pa koma chun, He pu, kaji le kacha, chule kanaote kahol u hi kamu uvin kalolhing jou nadiu vem, tin adong lhon ta ahile, upa pan jong, Hiche vang chu keima hetna a konin tahsanna kanei tapon, ahinla nanghon natahsan lou uva nahol teitei u ahi jongle hol un lang, namu u ahi ahile, nangho vang phat ahitai. Achung ken seina ding le hetna ding ima kanei tapoi, tin asei ta ahile, amahon jong ajing le hol kit ding chu pha ahin sah un, khosungin akichol den paipai tauvin ahi. Hiti chun jan a hin Lenlen le Thangboi in jong achate ni angai dan le ajite ni angai lhon dan asei khom lhon in, iti ahile, eini hetlou kah a nache thei hidem, tin lungdong tah in akihoulim lhon in, aji le acha ngai pumpum in akichol lhon in ahi. Jingkah vahvah un amaho jong matah a chun akithoudoh un, aji le acha hol dingin akipandoh kit tauvin ahi. Hiti chun muthim gam ajot nauva in langa ahung kile teng uleh, mi alhom cheh cheh un amaho jong niseh a che uva in langa ahung kile teng uleh, mi chu alhom cheh cheh un ajo jo nan, alah uva Thangboi le Lenlen, chule upa ahan domben pa, amaho thum bou chu asuhcha tan. Hichun upa pa le Lenlen le Thangboi in jong, eihon jong iti hol hol jong leu hen, iji le cha mu tapouvin atin, in langa kile tau hite tin, ahinla Lenlen le Thangboi chu anom mong mong pon, aji le acha angai lhon jeh in, hol ding chu pha ahin sah lhon nalai in ahi. Jan khat hi akichol nung lhon in, ajan mang lhon in, aji le acha gammang sung nomtah khat sunga ana kichep lhon a, gammang sung lah a pahcha lei lah a ana um u chu amun, amanin jong hou ding ati lhon in ahile, iti ahou got lhon vang chun, amani chun ahou thei mong mong pon, pao jong apao poh mong mong lhon pon. Aji le achan jong amani amu lou dan a chun, amani umna lang sang ahin vet jongle, kihet mosah tah in aum lhon in, Lenlen le Thangboi jong atha asan lhon a, apao gotna lam in ahung kingkhang paipai lhon in ahile, akhahdoh lhon a chun, amani jong akidong to lhon in, ajan mang lhon chu asei khom lhon in ahile, ajan mang lhon chu akibang chet in ahi. Hiche pettah a chun khosunga upa ana doh jeng uleh, khosunga upa pa in ache teng u thil umdan ho jouse ana seipeh ji pa u ahung lhalut in, Lenlen le Thangboi in jong lungdong tah a chun ave lhon ahile, upa pan jong Lenlen le Thangboi jah chun, Lenlen le Thangboi, tujan kamang in kachanu kamu e, kachanu kamu e, tin kipah tah lhaset akop in ahile, Lenlen le Thangboi in jong kidang asan. Hichun amanin jong, inati le, a iti a kachanu ti khalou chun, tu jingkah kino thetu a chatmo tah a nahung lhailutna, kachanu kamu e nati ham, tin adong lhon ta ahile, upa pan jong, masanga pat na kana sei khah lou, nangni komin sei lhon tange, tin upa pan jong, tua gammang sung munthim gam a nacha le naji u nahol nau khun, kei le kachanu masangin kana che lhon in, kana che ni lhon le chun, tua sangin amun anom in, chule agam amol ho jong vet nom nom aum in, ju le va vang ana um poi. Kachanun jong pahcha ho avet nom le dei thei lheh jeh chun, Pahcha umna umna lakin kache lhon in, pahcha ho chu ajat kasim lhon in, ajat chu jat 50 le jat 5 ahin. Keinin jong amun jouse kachot lhon a, pahcha ho kavet chai lhon jouvin, mu athim phat ahitan, mu athim tah jeh in, keini jong in langa kile ding chu kahin titan, hiche pettah chun kachanun jong, He pa, ken kamang sung lah a pahcha ho khat kadei in, eina ngah tadih o, atin, ama jong alhailut paipai in, pahcha lah a adei penpen khat chu ahin louvin ahile, alolhah toh kitoh chen in kachanu chu achat tapon. Pahcha nam chu ana em, kei umna lang sangin ahung mong mong tapon. Iti kasah ma kakou vangin ahung mong mong tapon. Ken jong ama umna langsa ledel ding kati a, gammang sung langa kalut got na hin mu jong ahung thim lha got tan. Meibol ahung kitol a, mu thim lhah ding kahet phat in, kachanu kangai a, ka-it lheh vanga chun amuna konin kadalhan. Mol chunga chun kakaldoh in ahile, kakaldoh jou jouvin, mol lang chu kaven ahile, mu in athim khum in, ken jong kacha kangai val jeh in amuna konin kakouvin, kachanu chu kasap toh katho jin ahinla, phat ana vai gei, ana kilet nu chule gammang sung lah a pahcha ho alou lha lha chu gam in ahin den ji ana hi chu kana het lou jeh a, kachanu jong kachan paipai ahin. Tun nangho bang banga niseh a hol kahin, kachanu kamu mong mong lou phat na, kachanu hi athi hi dinga kakoi a, khosung mipi koima kana hetsah lou ahitai. Tun mipin eidoh jongle agam nop thu bou kaseiyin ahinla, kachanu thu vang kale phah bou tapoi. Jana kamang a chun kachanu in, He pa, nacha kadam nalai je, huhdoh lou ding neiti ham? He pa, hiche lai gamsunga aum jouse, amang jouse hi kadam nalai un, neiumchapa in eihuhdoh ding ahi. Chuti ahile, tua gammang sunga nahung lut lhah uva, muthim gam nalhun teng uleh, muthim gam a chun molning koi ve le leu chun, molning khat na achung lai namu diu. Mol chung lai chu nanghon amun lang chu nanai cheh cheh leu, mol chu alen cheh cheh ding. Mol chung chu nakaldoh teng uleh, mol chunga pahcha alen pen le agangseh khat namu diu, hiche pahcha chu gammang sung lah a kona nalolhah diu. Chule nahung kile diu, nahung kile lang teng, chule muthim gam sunga pahcha atamna pen laitah a, hiche pahcha chu naphuh uva ahile, pahcha jouse agop lha ding. Chuteng le, ju le ba ho mihem ahung kisoh ding ahi. Nanghon nahung uva, ju le ba ho namu ho khu keiho kahi uve. Ajeh chu pahcha kalolhah uva, hoilouva kaum uva, mu in ithim lhah teng uleh, vacha le ganhing jat chom chom a kakisoh jiu ahitan. Tua hiche pahcha mol chunga um chu nagalah diu. Alampi vang ahahsan, chule nache uva patna nakinunghei lou diu. Nakinunghei a ahile, gam neipu in nangho jong nahinkho alah paipai ding. Pahcha chu ijemtia achai a patna alelhah jongle, pahcha alelhah toh kitoh chetna ama jong leidi kisoh a thi paipai ding ahitai. Hijeh chun nabol u ahi jongle chingthei tah in bol un lang, neihuhdoh teitei un, ati e, atin ahile, Lelen le Thangboi chu akiveto lhon in, He pu, Lelen toh keinin hin bol lhon nange, atin, amani jong acha le anao ahuhdohna ding ahipoi le, atin, gammang sung langa muthim gamsung khela pahcha lou dinga chun akigo lhon tan ahi. Hitichun Lelen le Thangboi jong upa pa te in a kona chun akipatdoh lhon in, muthim gam umna lang chu ana jon lhon tan ahi. Hitichun mol khat akaldoh jou lhon ahin, mol a konin Muthim gam umna chu ave lhonin, amanin jong muthim gam chu ajon lhonin, amun alhun lhon ahin, muthim gam sung lah a kolning ho chu ave lele lhon ahile, molpong khat amu lhonin, amanin jong molpong neo khat amu lhon a lang chu ol ol in anai lut lhonin, molpong umna lang chu ajon lhon in ahile, anai lut lhon chan a chun mol chu alen cheh alen cheh in, mol chu asang cheh asang cheh in ahi. Hichun Thangboi le Lelen jong kidang asa lhonin, mol chung chu upapan asei bang lhonin, mol chung lang chu anai lhon ta ahile, mol chung lang ajot jing lhon lai hin, abang le kolsang apha lhon jin, kolsang apha lhon teng, kolsang in akal lhon jin, kolsang akal doh lhon jou teng le, mol chu ave lhon jin ahile, mol chu apha thei mong mong lhon pon. Kol chunga kona amani jong ache be lhon na ding chu, kol a mama akum lhah kit lhon ding ahi jeh in, atha jouse achol lha lhon tan. Ahinla, akino lhon louva ahile, aji le acha ahuhdoh lhon lou kit ding ahi jeh chun, amani jong atha lhon achol lhah lhon vangin, kol a chun akum lha lhon kit in ahile, kol akum lhah lhah lhon ahin, kol chang khat pha ma ahin pha kit lhon in ahi. Hichu amanin jong kidang asa lhon in, iti kol chu ikal doh jou teng le, kol noi ikimu kit jin, kol noi a kona ivet kit le, kol chu akimu kit jin. Thangboi in jong, Golpa, ken chu mong mong taponge, katha jouse alhasam in achol gam tai. Golpa, nang hung kal doh, atin ahile, Lelen in jong, Golpa, naji le nacha nangai lou ham? Amun a hi ima thah ding nagot ham? Pasal nahi lou ham? Lunglen kengtang, atin. Hichun Thangboi in jong aloipa atilkhou phat a chun, atha anei sunsun ahin songin, aloipa nungin kol chu ahung kal lhon kit ta ahile, kol akal doh jou lhon ahin, muthim gam a kona molning noiya mol khat kimu, amu lhon ajui lhon chu asan dan dan atepi ding ahi lhon tapon. Hiche mol chu akal lhon ding alunglel lheh jing lhon ta ahi. Hichun Thangboi in jong, Golpa, amun khu kal doh jong le hen, hung kile kit ding vang kangap tapoi. Tun kalel val tai, ati ta ahile, Lelen in jong, iti alel vang a chun aji le acha agel puma, mol akal jeh chun ama sanga chun ahat in, Lelen jah a chun, Golpa, naji le nacha toh nalen khom lai geldoh in, atin. Gilkel le dangchah thoh pumin mol chu ahung kal lhon ta ahi. Hiti chun anahna ahin Thangboi le Lelen jong mol chung chu ahung kal doh lhon tan, mol chu akal doh doh lhon ahin, mol chunga pat in anoi lang chu ave lhon ahile, achung akal doh lhon a, anoi lang ave ve lhon in, mol a ahung kal lhon ho chu mol kiti amu lhon pon, chule kol, munpong, munsang amu lhon tapon. Aumna lhon a kon a chun amun chu ajang jet in ahi. Hichun amanin jong agal lhon chu aga ven ahile, pahcha abang let khat le asan let khat ahin mun, amanin jong amun lang chu anai phei lhon in, upapan asei bangin pahcha akangpeh chu ahin lo lhon in ahile, alo toh kitoh cheh lhon in aumna lhon jouse chu mu in athim khum in, mu athim toh kitoh cheh in hiche pahcha do apheng len chu alo lhon a kon in pahcha chu ahung vah in, pahcha chun amasang lang lhon jouse asal vah lhon in ahi. Hichun Thangboi le Lelen in jong upapa in asei bang lhon in pahcha chu achoi lhon in, kal khat kasun, kal ni kasun, kal thum kasun, tin asei khom lhon in, kal ahin sep peh lhon in ahile, kal nga asei doh jou lhon ahin, Thangboi anung langa kon in ajinu asuh in, Heo, nanung lang hin ven, ahin ti ahile, Thangboi in jong ajinu o ajah jou jouvin anung langa chu akinung hei lheh nom in, ahinla upapa in anung langa kinung hei hih beh lhon in ati chu ahin geldoh in, hichun aman jong kal khat kasun, kal ni kasun ati chu sei talouvin, Len, Kanung langa konin kajinu o kaja e, hung ngai tadih o atin ahile, Lelen in jong Thangboi nung langa kon chun ajinu asoh a konin, Heo, nei kithopin, tin ajinu asoh a konin ahin jan. Ajah jah chun anung langa kinung hei lheh nomin, ahinla upa pa in asei chu ahin geldoh doh in, Thangboi, nanung langa um chu najinu ahipoi, agam neite ahibouve, kalchom nga isei doh kah asea, muthim gam ilhun lou ding ahin, tun kalsep kit tahite atin, amanin jong, kal khat kasun, kal ni kasun, ti chun ahin seipeh lhonin, aban chu ahin jot kit lhon ta ahile, hiche pettah hin Thangboi anunga kona chun achapa asoh a konin, Hepa, nei kithopin, na kasa val e atin, achapa chu nathoh lel bangin apen toh atho ahile, Thangboi in jong achapa pen gin ajah jah in, amasanga ache Lelen chu adong man lou le upa pa in asei geldoh man louvin, apetpet na chu anung langin akinung hei in, anung lang chu aven ahile, achapa tobang cheh khat ahin mun, achapa chu aven ahile, amit chang jong alen dehduh in, atahsa ho jong apum chengin amun dehduh in, mihing mel apu tapon ahile, achapa ahilou ahin het het na hin, akinung hei chu akisih lheh jengin, hiche pettah hin Lelen in jong anung langa konin aloipa pen gin ahin jan, akalse chu sep talouvin, Thangboi, inati ham, tin adong ta ahile, Thangboi asoh himhim aja tapon, ama jong kinung hei ding ati le la, upa pa in, nakinung hei ahile nathilbol lolhing lou ding, nang jong nathi thei ahi, ti chu ahin geldoh doh in, Thangboi akinung hei ahi chu ahin heta ahi. Hichun Lelen in jong, Golpa, kasei le upa pa sei nageldoh lou hitam, ibola nakinung hei teitei nahi ham, tin lungna tah a chun, kal khat kasun, kal ni kasun, tin ache ban chu ahin che kit ta ahi. Hiti chun kalchom ni ase doh jouvin, Lelen in jong anung langa kona hin achapa asoh in, Hepa, na kasa val e, nei kithopin, nei huhdoh in, tin apen toh athon ahile, achapa asoh ajah jah in, Lelen in jong anung langa kinung hei ding atin, ahinla anung langa akinung hei ahile, achang achan lo ding, ama jong athi tha ding, chule avela aji le cha, chule mipi ahuhdoh lou ding ahin, ama jong anung langa acha apen gin ajah chu kihetmosah tah in, amitlhi va chutchut in, kal ni kasun, kal thum kasun, ti chun kalchom ni ason jou ban chu ahin som kit in, achapa pen gin chu anung langa pat in ajan, abang le ajinu pen gin ajan, angai ngam lou val cheh in anung langa kinung hei ding chu alung atheh tuntun in, ahinla galchat ahi chu ahin hen, aji le acha aumna vel sung kithong jeh chun apen chu kihetmosah tah in, akalson ban ahin song kit ta ahi. Lelen in jong kalchom nga ason doh jouvin, tun mihem chapa in kalchom nga kasong doh jou tai, muthim gam kalhung tai, tin asei ta ahile, aumna vel sung sese athim lhah jeng chu ol ol in ahung kihoh doh in, kho ahung vah in ahile, aumna vel sung sese chu aji le acha aholna mun muthim gam chu ahita ahi. Hichun Lelen in jong agal lang ho chu ave le len, pahcha lah a, amun mun a um adopeh len ahin hol ta ahile, pahcha ho lah a adopeh len pen le akangset chu ahin mun. Aman jong pahcha kang umna lang chu anai phei in, pahcha kang ho umna alailung tah in, mol chunga pahcha akangset aletna le che alo chu alailung tah chun aphut ta ahile, aphut toh kitoh chet in, aumna vel sung lah chu huilom in amut le len, huilom alen jou jouvin, huilom chu alom in akitol mang ta ahi. Huilom akitol mang jou jouvin, ganhing vacha le ukeng, thangkip, chule ganhing jat dang dang ho jong pahcha lei lai sungin alenglut loi, avahlut loi, pahcha lei sunga avahlut jou jouva kipat in mihem ahung soh un, Lelen in jong amun muna kona mihem ho ahung doh ho chu aven, aji le acha le aloipa Thangboi aji le acha ahin hol in, hiche pet tah chun pahcha kangset lah a, apu lah a kon chun aji le acha chule Thangboi aji le acha ahung doh chu amu mu in, Lelen in jong kidang asan, aji le acha amun chu akipah lheh jengin ahi. Hitichun Lelen in jong aji le acha le mipi hon pahcha ho alolhah ho chu Thangboi toh mol akal lhonna a, mol chunga pahcha um ho akisuhkhom a akeh ahidan ahin hethei min ahi. Chule thilha pahcha ahi jong ahin hen, aji le acha jong mu in athim khum a kona ganhing jui le vah akisuh dan ahin hen ahi. Hitichun pahcha lei lah a kona ahung doh ho akisuhkhom un, mipi chu mi 50 val lang akisuhkhom un ahi. Hitichun amaho jong akisuhkhom jou jouvun, amun a konin ahung kile un, khosung lah ahin jon tauvin ahile, mol chung akal doh doh un, mol lang chu ave un ahile, hibang mun nom a amu leu, gamsung nom a chule pahcha tampen a amu chu gamsung lah ngen asuh in, amun lah jouse chu mei in atum khum tan ahi. Mipi ho amu mu un alungdon natoh, akichat natoh ahile, khosung lah ahin jon un, khosung alhun lhun un, upapa le achanu jong akimuto to lhon in, atha anom lhon in, akipah lheh jing lhon in ahi. Hichun upapan jong Lelen jah a chun, Len, naloipa Thangboi le em, tin adong ta ahile, lamkah a lhepna a alhah dan le thina chan gei atoh dan Lelen chu aseipeh ta ahile, upapan jong mipi ho chu asamkhom un, mipi jah chun Lelen le Thangboi gal ajo lhon jeh a amaho jong damma ahung kile doh dan asamkhom ta ahile, mipi chun Lelen le Thangboi akipapi lheh jing un, ahinla Thangboi ajinu Deikim vang gammang sunga ajipa ahetlou kah a ana che a, ajipan ahinkho ahuhdoh na dinga thina chan gei atoh dan ahi chu, agil le alainan apuna lheh jingin, muthim gam a ana che chu akisih lheh jingin ahi. Hitichun phat le ni ahung chal in, thilha chenna gam, gammang sung lah muthim gam sung sese chu mei in atum khum in, chule koiman mei in atum khum a amun jong nidanga mun nom a ana kimu chu gampi se deh duh asuh phah din koiman ana pha tapon, amun phah ding jong koima in angapcha tapon ahi. Hiche thusim in avetsah chu ahile, tup khat neiya natong le, cheh le thep langa tup le doi nei nahile, natupna lang chu lhonpi jing inla, lunghei kiti bol hih beh in. Natup le nadoi langa lunghei kiti nabol a ahile, natup le nadoi langa lhahsamna nanei ding, lolhinna namu lou ding ahi. Thangboi in agalchat jou nailouva alunghei khah jeh in, aman jong ahinkho ana chan lon, aji le acha amu man tapon ahi. Thusim akichai tai, aban ana ngah kit u hite. Nabonun mangpha.